mai e sema tiko ga ena vuku ni veiqaravi kei na cakacaka sa veilesu kina na mosi ko Viti. Na yacaqu o Thomas Jaqu mai na koro Veikelaqu mai Kabara mai Lau. Au sema tiko ga ena vuvale, na vuvale ni tautaga na vakacegu na sa qai kau ga yani. Au na muri mai Waila ena vica na macawa sa dro. Au a biuta tiko ena noqu volavola ena volamata. Noqu a namaka meu nanamaki tiko meu lako mai ena noqu lako mai qo, meu lako mai qo. Ni keirau mai sota. Sa sega ni keirau sota, ke keirau sa sota ga mai Waila. Ena vanua sa dau yani kina. Eda sa tiko vakavinavinaka levu ena vuku ni veisureti ni mai vakaitavi, ena veisureti kina na turaga, turaga levu. Vakavinavinaka levu ena vuku na lesilesi ni Bose ko Viti. Eda vakavinavinaka levu ena vuku ni veiciqomi me rawa ni mai dua na itavi ena mataka edaidai. Rau a sa veikerei tiko me rau vakaitavi na ena noqu nanuma me rau vakaitavi ena matai ni Siga Tabu Tawa. Ke sa kaukauwa tiko na nodra ile baleta ni kaukauwa ga na nodra ile na nodra kaseti. Sa mani vakaio kina rau sa vakaitavi tiko kina. Au sa raica tiko ena noqu mai vakaitavi nikua. Baleta sa lai qai yani vei keitou. Era cavuta na turaga levu vakacegu. Ni lotu e dau va na aua. Kau sa kaya ko lotu na kai Kabara. Ni lotu e keta me dau va na aua. Ia, au sega ni dau vuna va na aua. Kena mani dua na ka lailai au na vakaitavi vei keda. Au nuitaka ni sa ikuri ni veika e dau va. Kevaka e dau va tiko mai. Na loma ni macawa na ivola vakarautaki, na vakarautaka na turaga qase levu. Me baleta na macawa oqo, e vakabibitaka tiko na bibi ni tama dauveimataki. Na nona vakadarama vakavinaka vei koya e dua na tama. Na salusalu boi yawa me tokara vakavinaka ki vua. Na salusalu boi yawa me dua na dauniveiliutaki vinaka. Ena gauna molemole kei na gauna vou ena donumaka. Ia na vanua e vakanamata kina na toso ena loma ni yabaki oqo, meda rawa ni da vakayadrati na kena vakasama ya. Rawa ni da vakayadrati, da vakayavalati tale. Ni sa mani tu moce tu na noda toso ena noda veiqaravi. Ka da sa vakabi na yasa ni noda veiqaravi meda tekea. Ka da tekeva tikitiki na bibi ni noda veiqaravi, na yasa meda sa vakaroi keda ena veika vakayalo kei na veika eda tatadrataka ena vuravura oqo. Ka da sa taura me ka mamada ki vei keda na veika e dodonu meda vakabibitaka ena noda ilakolako batabata. Au vinakata me na matai ni iloilo eda na ilo kina ena yakavi edaidai e dua na vosavosa vakaviti. E qai votu ga mai vei au me rau dabe toka kei na turaga na italatala ena mataka edaidai. Dua na vosa vakaviti vaka na dra ni vunitasi. Au kila ni dou se kila vakavinaka tiko na turaga. Vaka na dra ni vunitasi. Ena sega ni tiko na kena ibalebale. Dou qai vakila ena nomudou soqosoqo. Na kena ibalebale, na dra ni vudi, na gauna e tiri kina na dra ni tereka e dua na isulu, dau dredre me vakasavasavataki. Dau kabita kaukauwa. Dau dredre, se mada vakagenol se cava ga na detergent o na saga me na savata kina na isulu. E sega ni rawa ni dau tukuni ira vakarawarawa na dra ni vudi ka e tasa ka takava na isulu. Ka dau cavuti ki vua e dua na turaga se dua na marama ka dredre ni dau vakayavalati na nona bula kei na nona vakabauta. Ka vaka na vosa e dau cavuti vei ira na turaga kei na marama, se cauravou se goneyalewa, e dredre ni dau kuretaki se dau yavalati na nodra vakabauta kei na ka era vakabibitaka ena nodra ilakolako. Se ra tu ena itutu vakavanua, se ra veiqaravi ena loma ni lotu, se tatara na nodra veiqaravi ena veivanua era veiqaravi raraba. E dau dredre me ra vakayavalati vakarawarawa. E dau dua tu na ivosavosa vakabara. Na kena cavuta na vosa oqo na sega vakabara, ra kila vakavinaka o ira na kai Kabara. Dua na bui ni gone sa cavuta toka o koya e sega bau, sega, e tiko vakavinaka tiko vua me kena. Sa kaya cava ka sega bau, dua tiko kena itu, a sega vakabara. E sega ni dau sega. E tiko vua na ka vinakata, ka na kerea tiko vua. E so na ka e tu ki vei keda ka na yaga meda na vakabibitaka na kena lako. So na itovo na yaga meda na maroroya. Ka so tale ga na ka e na yaga meda na raica vakabibi ena draki vou ni veisau e tara na noda vuravura kei na noda vanua ena donumaka se na vanua e tu kina. Eda sega ni vakuai na draki vou ni vuravura e tara. Sa liwavi Viti, ka liwavi vuravura na vuku kei na veiveisau ni gauna eda tu kina ena gauna edaidai. Au da digitaka tiko e dua tale na lesoni. Au nanuma ni na yaga me rau na kabi vata toka ena karua ni Samuela na kena wase 23. Ia na vakatekivu na kena wase 16. Dua na lesoni totoka e koto kina. E tekivu mai na italanoa oqori ena noda na semati keda tiko mai na tikina e 1. Na vakatekivu na kena wase 16. Mai na tikina e 1 me yacova ga na tikina e 6. Koto kina e dua na italanoa levu. Na qai bibi toka na italanoa ki vei keda ena mataka vinaka edaidai. Au vakabauta ni na dua na ulutaga na gagadre titobu ni veisau ena gauna ni mamaroroi kei na gauna ni tataqomaki ena donumaka. Na gagadre titobu ni veisau ena dua na gauna e dredre meda bulataka kina na sega vakabara, eda bulataka kina, eda maroroi keda me vaka na dra ni vu ni tasi. Na qarava na Kalou ena masu. Keimami tiko ena nomuni serau, na neimami Turaga, ka vakarorogo ki na domomuni. Mo ni vosa ki vei keimami. Ni vosa na neimami Turaga, ni keimami sa vakarorogo na nomuni tamata. Keimami cuva masu ena nomuni yaca Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Amen. Na ikarua ni lesoni eda rogo tiko vei keda e koto kina e dua na italanoa. Eda na wilika na kena italanoa na gauna sa mai nona itovo voli kina na veiwatini o Eparama vata kei Serai. Sa sega ni rau volivoli rawa, sa qai tuvatuva ka, gauna oya sa dua tu kina na nona mada, dua tu kina na nona maid, na marama oqo o Serai, ka kau mai na nodra ilakolako taumada mai Ijipita, e yacana o Eka. Na nodra sa mai toka kina na lawa ni bula vaKenani, ka rau sa mai curuma, e rawa ki vei rau vakaveiwatini, se rawa ki vei Eparama me vakaluveni ki vei Eka. Ya na ivarau. Rawa ki vua me vakaluveni ki vei Eka, ia na gone ena sucu mai ena okati na luvei Serai. Ya na vuna ka kina vaqo ko Serai ki vua, Eparama, ena vinaka mo drau na tiko vata vata kei Eka. Vata na lawa tu, koya vata rawa. Baleta na gone ena sucu mai kina, e vakatakila na vosa qo, au na vakaivakawa ki vua. Mani yaco me vaka kina. Toso tiko mai, na toso na gone qo. Me yacova na gauna sa sucu kina ko Eka, sa raica tiko mai Serai, sa vaka sa dua tale tiko mai na bula ni Eka. Sa vaka e via kaukauwa cake mai ni sa toro cake tiko na ua, toro cake na kalokalo. Sa via kaukauwa cake tiko mai na nona vakatulewa. Sa via kaukauwa cake tale ga na domo i Serai, na nona i Eka, na cavuta kei na nona na ka e tukuna o koya, e dua tiko na noqu kaukauwa na nomuni vale. Baleta o koya au vakaluveni vei keda. Toso tiko na lako, sa vaka e rarawa tiko na bula ni gone qo. Lako tale qo ki vei Eparama, ena vinaka mo lako rali vei Eparama. Ena mai weti keda. Wakurere, Vitali. Toka qo sa mani cavuta e dua na vosa o Eparama ka kaya, qai cakava ga ki vua na ka ko sa nanuma ni sa dua vei iko. Sa mani cemuri koya, cava i kea na italanoa. Ena vakatekivu ni kena wase 16, mai na tikina e 1 me yacova na tikina e 6. Au digitaka tiko o rau na lesoni qo ena noqu gadreva meu vagolei keda na tama ena dua na gauna e dodonu mada me vaka au sa cavuta saka tiko. Ena kena segati me mai vakadakodakotaki ki na noda bula e so na vosa yavavala, e so na vosa matua, e so na vosa vakavakasama ka dau tu me dau vakanananutaki ena vuku na gauna. Dua vei ira na loloma, dua vei ira na noda mamaroroi, dua vei ira na yalomatua, dua vei ira na cakacaka ena noda veiqaravi. Me segai me vakadakodakotaki, me vakadakodakotaki na vosa kei na vakasama. Me biu mai me cakacakataki, me vakadakodakotaki E dua na vosa vakavakasama se vakanananu ga. Au digitaka tiko na vakasama oqo, kemuni sa wekaqu, ena mataka vinaka edaidai. Ena dua na gauna eda yavalati kina vakalevu. E dua na gauna eda sotava kina vakalevu eso na veiveisau ka tekivu meda sa kuitaki kina vakarawarawa. Ena vakanananu meda raica na veika e tarai keda kei na veika e yavalata na noda bula ena ilakolako vakatamata. Dou talei na bula ni bebe. O na sarava e dua na bebe ni tekivu na nona bula e toka na manumanu, manumanu ga. Qase voli ga na veidrau ni kau, kana voli ga kina. Oti ya sa na tekivu me sa na veisau, sa na via roka dravudravua mai vakalailai. Vinaka ni mai vosa vakaviti vakalevu vei keda. O levu kina sa vosa ga vakapapalagi. Ena vanua dau tiko sa na vosa vakaviti lelevu. Baleta mo dau vakasama kina. Roka dravudravua mai vakalailai. Sa oti ya sa na qai raica na bebe qo. Sa qai raica na banubi qo ni sa veisautaki koya. Sa toka madua, sa qai tekivu ovici koya, me sa vesuki koya, me sa dua na nona iloloma vata koya. Na veisau mai na roka dravudravua, mai na manumanu, manumanu ka koya raica. Me sa tekivu kina tabana, me sa vuka, sa qai raica. Veisau ya e yaco tiko e loma, tarava. E sega ni mataka, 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 me daru raica. Na veisau, ke daru raica ga ni sa tekivu na tabana ni bebe, sa raica. Na veisau ya e sa vodo e laurai. Cakacaka vuni, ka vunia matua na Kalou. Na veika e vakayacori kina ka sega ni dua e sa bau raica rawa ena matana vakatamata. Au dau nanuma na nona vosa na apositolo, na nona cavuta tiko na vosa ki vei iratou na kai Korinica. Kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou, sa lako tani na veika makawa. E dua na vosa e dau bula cava na vosa qo, raica. Raica, sa yaco vou na ka kece ga. Na veisau e dodonu me dau ka e sarava. Na veisau e dodonu me ka e vakatamatamataki, me vakaucauca tiko mai cake. Na ka kecekece e yaco ki na noda bula na tamata, eda vakatokai ni tamata lotu vaKarisito, e sega ni dodonu me ka e vunitaki. E dodonu me ka e saravi ka vakadinadinataki ena mata vakatamata. Na vuvale na gauna oqo, kemuni na wekaqu, na dau cavuta vakalevu na noqu tiko voli mai Viti, na noda vanua. Sa dua na vanua, sa dua na vanua vodo bula. Keitou gole tiko qo, au qarava tiko qo e dua na tamana me baleta na draki veiveisau na noda vanua. Dua tale na talatala, dua na turaga ni beka, qarava tiko qo o koya na GET, na gender equality. Ena kena sasagataki me sa vakatavulici vakaukauwa e Viti na kena maroroi na cakacaka ni noda maroroya veiyagani kei na loloma ena loma ni ka e vakaveisautaka tiko na vuvale vata kei koya. Sa dua na gauna vou eda donumaka. Dua na gauna dredre tale ga ka bolebole eda donumaka. Ena noda segata meda maroroya tiko na ka au vakatoka tiko mai cake. Na dra ni votu tasi, na noda toso kei na ilakolako vakatamata eda sa kacivi kina. Au taleitaka na italanoa ena Vakatekivu na kena wase 16, tekivu mada ga i kea. Ena nona mai lewai na bula nei Eparama ena dua na lawa ni vanua e curuma ka sa vakadonuya me cakava vaka kina na veika e lomana. Dua na gauna oqo e sega vakadua ni a vosa kina se rau veitalanoa kina ko Eparama vata kei na Kalou. Ko na vakawilika na Vakatekivu na kena wase 16. E sega vakadua ni dua na gauna e a taroga kina na Kalou ko Eparama. Kemuni na Kalou, na cava na ka ko ni vinakata meu cakava? Era taro sa dau mai vei au. Ka laki cava na noqu tikina ena wase 16? Sa laki cava? Sa laki yacova na yabaki 80 vakacava? A laki yacova na 86 na yabaki nei Eparama. Ena wase 17, qai tukuna vaka o koya, a sa qai rairai tale ki vei Eparama na Kalou ni sa yabaki 99. 13 na yabaki e qalo tu kina na Kalou, ka sega vakadua ni via vosa vei Eparama. 13 na yabaki. Mai na nona dau rairai ki vua, nona dau vosa ki vua, nona dau vakatakilai koya ki vua, e 13 na yabaki e qalo na Kalou, ka sega vakadua ni veivosa vua e dua na tama ni vuvale ni sa cava na vanua sa vavoleka kina na vuvale. Au sa via veitataunaki vei keda ena mataka vinaka edaidai, kemuni sa na tama, eda qarauna na sala eda veitaratara vakayalo tiko kina kei na Kalou. Kaukauwa na katakata ni noda veitaratara vakayalo vata kei na Kalou. Sega wale ga ni masu wale ga, au dau cavuta na ka oqo me da dau qara, dou masu vei keda, dou sa masu ga sa ni vana dou masu. Sega na masu ka e biligi tiko na nomu vakabauta. Dou sa masu biligi nomu vakabauta. Vaka e jini tiko ni biligi nomu masu nomu vakabauta. Dou sa na masu e yaco masu ga. Kila ga ni sa na roketi ni sa tiko mai Viti. Ko na roketi, ko dou vanataka na roketi, firecracker. So na roketi dou vuka ga vaqo, ni sa leqa ga na fuse, sa leqa na power station loma. Ko e kama ga na fuse ka na. What's going on? Sa no power. So na masu tale ga sa veivatala sara. So na masu tale ga ni tama sa veivatala sara. Sa no power. A sega bau kaukaua tu kina. So tale ga na masu tale ga ni marama tina sa veivatala sara. Sa levu na ka eda vakabibitaka kemuni na wekaqu ena lako qo. O ka eda tatakobi tiko kina ena gauna edaidai. Ena Siga Tabu ni Tama, ena qarauna vakavinaka ena lako. Eda na qai vakataki Eparama. Dina ni mai tama ni vakabauta. Tukutuku talei ena rogo. Ia au na digitaka tiko na lesoni qo baleta ni semai tiko kina vakasama au na veitalanoa kina ena lesoni e rogo vei keda na toro ni ena Samuela na kena wase 13. Na veika me baleta na nomu bula e dua na tamata. Waraka, namaka, waraka, na taleitaka ni vakayacora duadua na loma ni Kalou. E vesuki Eparama vakadua na nona vuravura. E lewa vakadua na nona bula, e lewa na nona bula ki lewa. From a very active father to being so passive. Sa tabe ga ka vakarorogo. Sa vakarorogo ga o koya ki lewa. Au vakarorogo toka ena vosa ni, au vakarorogo toka ena vosa ni. Kena dua na iju na vosa ni veikidavaki ena mataka vinaka edaidai. Eda cavuta na vakavinaka. Na noda vuravura na gauna nikua. Na itutu vata me sa basika tiko, sa sega, sa lailai sara na active father. Sa levu ga na passive father. Tama sa sega soti sara ni kaukaua, eda nanuma ga sa kaya ga vakarautaka, au tukuna ni sa mona kina, me sa vakaya ni kadua. Au vakaitaitaka kina sa tama, tama vata ga qo. Mai Samoa e dua na ka e tiko voli kina, e tu kina eso na tama, e tu tale ga kina eso na tina. O ira na ciwa tina era tu ga mai, so e tiko mai Viti, so e tiko mai Amerika, so e tiko Australia. O ira ga era tiko mai kea. Ia sa qai vakamacala tiko vei au na nodratou iliuliu ni turaga, ko talatala, keimami sega ni cegu na vakau ilavo tiko e Viti. Vakau ilavo vei ka, vakau ilavo vei ka. Nodra sa qai tiko mai ra vuli o ira vei keimami. O ka tu na ka totoka. Dua na ka totoka. Meda sega meda rawata na veika vaya me baleta na noda vale. Ni sa dua na ka bibi na noda vakarautaka. Ka vaya, cava na ka vaya, sa na ka veisusu vaya, ka vaya, ka vaya. Ena bolebole levu ni ka ena noda. Oya na ka e vakatakataka vei iko, tamusuka yani. E dua na turaga, e dua na marama tina, na Kalou e solia vei iko o koya na kaukauwa kei na mana, ka sega ni vakacalaka na kacivi na bula. Sega ni vakacalaka na veikacivi na Kalou. Me vota kina na nomu bula ka kacivi iko, lako mai o koya qo, lako mai o koya qo, toka na vuvale qo, nomu drau job number, mo drau sa qarava na cakacaka. Kena tuberi, vakarautaki, vakavulici vakayalo, ka levu na gauna sa fail kina na vosa ni yalo. Drau sa lako mai ke sa sega ni drau na gauna qori. Drau na kauta na gauna qori, drau veisusu, ka tubera ka vakavulica. Tolu na ka vakayalotaka. Susuga, tubera, vakavulica, me yaco na gauna qori. Me sa tisaipeli i Jisu, keirau na kitaka vakakina ni sa kai keirau kina na Kalou. Na mani amen, rau ni tama, dou soto, dou vosa, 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 dou vosa, vosa. Levu na draki ni bula vakaoya sa vaka, sa lailai na noda sega ka da qarava, ka da vakabibitaka na veika vakayalo. Sa bulataka ena noda bula. Laki toso e muri na italanoa me baleti Eparama. Au qai dau taleitaka na veika sa vakarautaka. Da qai kila tu na kena italanoa, ratou sa qai ratou lewe tolu na nona vulagi ratou lako mai. Ratou basika mai. Ratou sa lako mai sa qai kaya, au sa kerea, au kerea kemudou, qo na gauna sa veivutuni kina ko na cakacaka. Au sa cici vakatotolo mai, sa veivutuni ko na cakacaka, sa raica o koya na nona, na ka e vakacalakataka, tara ko na cakacaka so, ko na cakacaka, sa dei vakavinaka, laki semani, vica tale na kena wase ki muri, ena ivatiqu, sa qai talanoataki kina, ratou lako mai ratou lewe tolu qo, ratou sa mai raici koya, sa oti sa qai mada varo koya, sa qai kerea koya, au kerea ni baka ni kemudou mada. Ai, kua ni baka ni kemudou. Na ka cava na ka cava, mada varo koya, mada varo koya. Tuvana vakavinaka o koya. Tuvana o koya ka kece, kama. Vakama. Tuvana vakavinaka. Rau sa waqa tu kina na isoro nei Eparama. Sa kubou tu na vuka. A sa lako mai na agilosi i Jiova. Sa curu na vuka o koya. Kena kubou sa lako mai. Toro vakacabu isoro, lako mai kina dua na agilosi e curuma rawa. E dua na lotu vakavuvale, lako mai dua na agilosi e curuma rawa. Noda lotu ena gauna oqo ena yaga meda na vakataroga. Qai vakawilika ena Vakatakila na kena wase 2, wase 3. Na mataqali lotu sa bula tiko mai Esia, na gauna vaya sa tarogi tale saka kina e Viti. E Viti vata kei vuravura ena gauna edaidai. Na mataqali lotu vaya eda qarava. Ni sa levu na gauna sa vakabibitaka na veika vaya na noda ilakolako vakatamata. Dua na ka na vakabibitaka na religious activities. Sa lailai na vakasaqara na ka vaya. Me donu kina na vakasaqara na ka. Kemuni na wekaqu, au veitataunaki ki vei keda ena mataka vinaka edaidai, sa dua na gauna vinaka vei keda. Noda dara vakavinaka na noda ivava ni veiqaravi. Eda dara vakatale vakavinaka na kena isulu, kena tuberi ni veiqaravi. Me tudei tale mada na loma ni matada. Noda vakasaqara na loma ni Kalou. Na vakarautaki vei keda. Sa na deva na karua ni lesoni. Au dau taleitaka na lesoni qo. So beka na nomu na tamata kei na turaga kei na turaga na tamata era tua. Laki kauta mai na bilo. Au dau taleitaka mada ga mo toka ga na bula ga nei Tevita, mo toka mada ga i kea. Na vosa ga e cavuta, na vosa ni gagano. Taleitaka na vosa e cavuta o Tevita. Ke dua mada ga e talaca mai vei au. Dua na bilo ga e mai na koro. Mai na veimata ni wai kecekece mai Etulama. E digitaka ga o Tevita na wai mai nona koro. Unu kina, me kunei kina vakacegu. Mai na veika kece tu ya. Mai na veika kecekece e vakarautaki ki vua. Tu kina. Ka kecekece e soli ki vua. Kece na nona gagano sa na gagano. Sega ni ka sa lesu kei koro. Nona vakanananu. Toka ga na koro. Au qai dau vakasamataka ena gauna bolebole ni dua na vakubo. Wai kavikavi cava na mata ni wai eda gunu kina ena gauna edaidai? Mata ni wai cava eda sa vakatiko na tamani gauna oqo? Eda sa mai tu ena dua na vanua ni cakacaka. So vei keda sa mai vakatikotiko tudei. So vei keda sa lewe ni vanua. Mata ni wai cava o sa vakavinavinaka tiko? Ni mai gunu vinaka tiko na loma ni nomu vale. Tiko voli mai na tabacakacaka o Imoro. Mai kea sa qai dau tiko voli na, o ira kevaka e tiko voli e dua na gone e loma ni vale. Ka tiko voli i tuba o marama tina. Kevaka e kerea mai na marama tina qo e dua na ka e loma ni vale, ko na dau vakasakasaka. Saka a pete, vei luvena, ko tiko. Au kerea mada e dua saka na masima. Dau vakasakasaka mai na marama tina e loma ni vale. Au nanuma na sini ga na vakarokorokotaki. Au vakataroga na turaga, au sa qai cavuta kina o sega. Na neimami vakabauta, na vanua e toka kina e dua na vale, oya na yavu tu, na yavu tu. Na yavu ni vale ya, na yavu ni vale nei tamana, nei tukana, nei tukana vakarua, nei tukana vakatolu. Na vakasakasaka e caka tiko qori talatala. E sega ni vakasakasaka tiko yani vei koya tiko mai vale. Oi, vakasakasaka vale. Vakasakasaka kei vei iratou ka nodratou na yavu tu ya. Ratou na qai sa toso yani. Kera segati me maroroi na itovo ni dua na vanua. Ka segati me kakua mada ni yali me tagusi na veika sa cau kina. Me rau lako dua na keli wai. Kena maroroi na yavu sa tovo. Mataqali keli wai vakacava eda sa maroroi tiko ena gauna edaidai na noda ivavakoso lotu? Kacivi tiko na bula nei Tevita. Tagica tiko ga o koya na keli wai. Ia e talanoataki na italanoa na kena itukutuku ni dua na keli wai batabata gunu vinaka dina. E tiko voli mai Peceliema. Sega wale ga ni vakavinavinaka vinaka. Dua na kena itukutuku e dua na keli wai gunu vinaka duadua. Ia vakataroga ena gauna ni valu, ena gauna ni dredre, tagica voli ga na yalona. A tiko wai ga qo. Meu na gunu kina. Meu na kunea. Kemuni sa na itukutuku taba ena yakavi vinaka edaidai. Ena yaga meda sa maroroi vakavinaka na keli wai ena noda vuvale. Sa maroroi vakavinaka. Vakarautaka vakavinaka. Ni basika kina na wai bulabula. Me ra gunu kina na cakau. Era na maroroi na noda vanua, noda vuvale, keda rokoroko, kei na kena lotu veisautaka. Samaka vakavinaka. Samaka na vosa. Samaka na veidusimaki. Samaka na masu. Samaka na vakacabo isoro. Samaka na kena teivaki vakavinaka. Soro ni ka e vakatokai tiko na vakabauti Kalou ena gauna edaidai. Baleta ni da na veimate yani, sa tu na kena ivakarau vakavinaka. Sega ni mataka, sega ni ka e via vakavinaka. Tu na kena ivakananumi. Ni a talanoataki vei keda ka da wasea. Kena vakabibitaki. Na veika e sa tu. Na noda vuvale, sa dua na ka na vuvale, na gauna edaidai. Sa tu dua totoka ni kena co. Sa levu tale ga na vuvale, na gauna edaidai. Koso tu ga vakaibalebale, na kena sega levu edaidai. Levu tale ga na vuvale, na gauna edaidai. Sa tekivu tale ga sa benuci. Levu tale ga na vuvale edaidai. Sa sega tale ga ni solia na veisovasova kei na veivakabula. Levu tale ga na vuvale edaidai. Sa tekivu tale ga me sa sogoti. Sa sega ni qai vakaiotaki. Me sa daru mai kina. Me idarudaru ni veivakalougatataki. Gauna qo sa sasamaka totolo tiko na social media. Sasamaka kena madua tiko na gauna qo technology. Noda vuvale. Mai Viti na gauna qo e dua na vuvale, dua se kevaka ratou lewe va ratou kina, ratou kina. Dua na vuravura e kada kina ko na, dua vuravura e kada kina ko ta, dua vuravura e kada kina ko ta. Dua ga vuvale, duidui vuravura. Ira na dua vuvale, duidui qara tu. Qara tu kai, qara tu kai, qara tu kai. Ka vinaka. Ka vinaka. E itoko vinaka ni veiqaravi, itoko vinaka, itoko vinaka ni veiqaravi. Ia ni sa gauna sa vakaliuci kina. Me sa vakatokai, me sa dua na mataniwai ya. Sa ka vakatau sa. Qai taga e dua sa tara na tasi sule kina. Noqu gone yalewa lailai sa qai yabaki 3. Gone yalewa lailai sa qai yabaki 3, sa qai yabaki 3 kina. Tara ga na talevoni, sa tara ga tata, na vosa ga e tamuka tata. Kau ia. Sa via levu cake mai sa kalasi 5. Sa tara o koya me dua na, dua na, dua na lailai. Ina taina. Tau tiko na tata. Noqu ta sa oti mo dua na tata. Dua so na tata. Noqu ta sa oti mo dua na tata. Tau tiko na tata. Yabaki 5, gunu se 5, 6, au tiko na kena veu na ko. Keitou bibi se bi matani keitou rarama ko, ko na talamaki. Ko rarama na kesa mo te janga mo ko sa kata kina. Technology mo. Kau, takarama. Dua na ka, dua na ka vaya, sa bino tiko. Sa wale ga tiko na mataniwai, ko dodonu me tagici tu na loma. Se o tiko mai vei, se o tiko mai vei, se vanua ni cakacaka cava o tu kina. Na yalo e tiko wale ga na mataniwai. Samaki tiko na mataniwai ya. Ke dua na ka au vakabibitaka, taka vinaka edaidai. Samaki tiko na mataniwai. Mataniwai vakatokai saka tu na noda vuvale. Na yadravaka, na yadravaka na gauna edaidai. Na gauna bolebole vakacava. Me vaka na dragi vunitasi. Nomu vuvale, mai na lotu kei na lotu. So tale na taba sa toso na gauna qo sa vaka e bua o ki vua na irairai na vuvale. Suka ga mai na cakacaka, kada ki kea. Suka ga mai na cakacaka, kada ki kea. Na vosa na lasai tu mai, da dau nanuma me da vaka e dua ka cala, sega. Lasai tu marama. Sa lai levu na sa nona na vuvale. Sa levu na lasai ki tuba. Ka lako, ka lako, ka lako, ka lako. E o kada suka sa vaka lele. Mo na tuba yani kei na toa vale vaka lele. Sa ka yani kei na, sa vaka lele. Sa usai mo na tuba. O dau veitataunaki e dua na ka kaukauwa oqo. Me da yadra dua na mataka lailai, o tara na ulu i nomu gone yalewa sa nomu cauravou. O tabaka, o masulaka, vakalougatataka, vakalougatataka, solia vua na kaukauwa. Boro ena yaca i Jisu, tagi vua na sega. Tagi vua. Lako tiko na gone oqo ena nona dua toka na siga. E lako tiko o koya kei na kaukauwa ni veivakalougatataki, solia vua na kaukauwa kei na. Boro ena yaca i Jisu, boro ena yaca i Jisu. Mo na lesu mai kina, a tiko na au dau vakasamataka, dau masu noqu na. Dau masu noqu na, oi, ia, oi. Me ka balabala, me ka role. Dau masu, dau masu. Me ka sa mata na masu. Au sega ni cava dua na nona ka ni masu, dau cava tiko ka, au sa masulaka ni qai tavamaki keitou mai na gasau vidi kece ga ni tevoro. Au dau ka dau lako tiko na veigauna dau cava se ka lile. A gauna cava beka e dau lako mai kina na gasau ni. Koya ni koya. A gauna cava beka au na raica kina o yau ka tamata na gasau ni koya. Dau vakasama na gasau ni laivi. Sa toso sa vuli lotu, sa toso sa qai vakananuma sa. Na saumi e vuka tu mai na veigauna kece, veigauna kece. Veisekoci na nomu bula, lako tu na kena kasolo. Na luvemu vakatau tu na kena. Ia ni ko sega ni boroi koya rawa na siga ena dra i Jisu, sa rawarawa sara na rawa. Ia, vata na sa rawa. You can only give what you have. Amen. Ko na rawa ni solia kalougata, kevaka e tu ni vakalougata. Kakua ni dai na luvemu. E rawa ni solia na dra i Jisu, kevaka ko sa sinai rawa tu na dra i Jisu. Kevaka sega ni dua na Jisu, vakasama tale na dra ko soli. Tu vei ira na Jisu, e tu vei ira na kaukauwa ko soli. Vakasama, e dua tamani vakanuinui cala. Dua tamani papala levu ko na tu vaka vei keitou. De sa liu na ka e vakaraki. Raica vakavinaka, yavalata vakavinaka, maroroya vakavinaka na matavuvale. Vakaraici keda, ka kauti keda yani. Kemudou veisiko vinaka. Kemuni sa na turaga kei na marama, e mataka vinaka edaidai. Au nuitaka ni da na raica vakatitobu na kena maroroi saka tiko na ka e vakatokai. E dua na mataniwai vaya. Dua na mataniwai. O vakatoka saka tiko na mataniwai, tagi tiko o Tevita. Ia, nona vuvale. E maroroi koya edaidai. Maroroi na nona bula ka vaka kina na wekana. Au sa mai vakacavara vei keda ena mataka vinaka oqo. Au veiqaravi tiko ena tabacakacaka ni vanua raraba ni nona yasana me baleta na veika me baleta na draki ni sala. Ni noda vuravura. Ka na yaga me da sa raica tale ga vakayalomatua na veika eda vakarautaka ena vuravura, maroroi mai tiko voli vakasarava na noda, e dua na vuravura levu, na vuravura, dua na vuravura duatani, na vuravura vakaviti keda tu voli kina, ka matau voli ga kina. Na veika eda sarava, na veika eda vakadinadinataka e matada. Na noda sega tale ni da samaka na kena iwali vakatokai tu na vanua. Loma ni veiqaravi, au se vosa ena lotu ena vanua qo. Kila ni ra na qai guilecava na kena cakacaka ni veiqaravi ena turaga na Turaga. Noda samaka vakavinaka na ka e vakatokai tu na noda vanua. Na kena vakabauta me vaka au cavuta ena imatai ni noda, ena noda vakavinavinaka. Noda maroroi na samaka vakavinaka. Noda vakabauta me baleta na noda vanua kei na ikeli wai eda gunu kina vata kei ira na ka vakavinaka kei na wai. Talei na veika eda vakabibitaka ena ilakolako oqo. Sa talei na veika eda vakabibitaka ena ilakolako oqo. Au dau nanuma na nona vola sara na apositolo, na apositolo ko Paula vei ira kei Roma. Ena Roma na kena wase 8, wilika na 26, 27, 28. Sa qai semata tu na apositolo na cavuta. E dua na gauna oqo sa tekivu kudru tiko kina vakamalua na vuravura. Ka tatara tiko me vaka e dua na tini ni gone. Mo sa tatara tiko vakamalua, me sa vinakata me sa kusucuma. E dua na ka e vakatokai tu na vuravura vou. E sa vakasaqara vakalevu. Ka waraka tiko me gauna me ra sa basika kina. Era vakatokai me ra luve ni Kalou. Me ra cakava na cakacaka ni vuravura. Ia na vakasaqara, vakasaqara tiko kina vuravura ena gauna edaidai. Vaqara tiko so na Tevita ena gauna oqo. Vaqara tiko so na Eparama ena gauna oqo. Vaqara tiko so na Jeremaia ena gauna oqo, me ra domo vakaparofita. Ena ilakolako e dua na gauna ka vaka e tulaki kina vakaca, kurutaki kina vakaca na noda vakabauta, na noda ilakolako. Volatabu makawa kei na Volatabu vou. Drodro voli ga kina ko na vakawilika na iVolatabu. Cava mada na lotu vinaka, cava na lotu vaya. Lomani ira ga vakavinaka na yada. Qaravi ira ga vakavinaka o ira na luveniyali. E lomani ira na dravudravua kei ira na saka na wekana. Nanuma vakavinaka na tulia. Mani via vakapoka nomu theology, se via tale ga vakapoka nomu kila nomu iVolatabu, se vaka na cava tale ko na kila. Tolotolo qo na tou yali kina nomu bula. Ko na vaqo, yali kina ga. Sa sega vei iko na loloma. Au sa vaka wale ga na kaukamea sa rorogo se na yali sa tiki. E tukuna o koya, kevaka mada ga au sa solia na yagoqu me vakamai. Qai sega vei au na ka au a kaya tiko mai liu, na kena vakadagodagotaki ki vei au na kosipeli i Jisu ka bulataki na vosa ko na loloma. Mate ni wai na madua ya. Tukuna tale na apositolo ka vaka, kevaka mada ga au sa vota kece kina noqu yago, meu solia vei ira kece na dravudravua, meu sa sega vei au, ka sega vei au na loloma, sa sega vei au kece. Au sa veivakarau saka tiko vei keda, au sa tini vei keda, kemuni sa na wekaqu. Ena mataka vinaka edaidai, na noda vakananuma na veika lelevu e tara tu na noda bula ena gauna oqo. Dua na gauna vinaka me dabe kina itubutubu tabu, me vakananumi keda. Eda raica lesu tale mada na noda ilakolako. E dua na gauna vinaka oqo na noda vakananuma, cava na ka eda vakabibitaka. Cava na ka e priority naba dua tiko na vuvale ena gauna oqo. Cakacaka, vinaka. Vuli, vinaka. Veiqaravi raraba, vinaka. Neitou veitokani na noda vuvale, vinaka. Kena vakayagataki na noda vuvale, vinaka. Rawa ka, vinaka, ka vinaka kece. Cava na ka e naba dua? O koya na ka. Na samaka vakavinaka na noda ilakolako. Au sa vinakata na samaka vakavinaka na mataka vinaka. Sa vakabauta na keli wai ni bula vakayalo. Koya na ka eda vakabauta, eda vakani kina. Eda vakabauta kina. Ka da na veivakabauta tale ga kina. Ena noda veisiga. Ni susuga ka vosa tu ki vei keda na Kalou. Na sautu. Na mana. Na tukuna tale ga kina. Nona veivakarautaki na Kalou ki vei keda. Keimami cavuta, keimami vakavinavinaka. Neimami Turaga, nomuni sa rau na taka e veitaka. Me rau na rau ni talanoa rawarawa ki vei keimami. Talanoa me baleta na nomuni tamata o Eparama. Ni sa cala na ka e vakabibitaka na nona ilakolako. Ni sa rogoca na domo kamikamica na loma ni vuvale, sa calata kina na domomuni na neimami Kalou. Sa levu vaka kina na domo keimami vakaliuca na ilakolako oqo. Ni vukei keimami na Tama. Me donu na domo keimami vakaliuca na neimami ilakolako. Me rawa ni donu kina neimami veiliutaki ena loma ni vuvale. Keimami rogoca tale ga na italanoa me baleti Tevita. Ke dua na ka me keimami mosita. Ke dua na ka me keimami tagita. Me keli wai ko ni a solia vei keimami. Neimami vuvale. Me vanua keimami lasa kina, vanua keimami titovo kina. Vanua e gagadre kina ka gagadre kina vei keimami. Vei keimami tiko ga e nomuni serau neimami Turaga. Ni ke dua tale ga na vanua vei keimami gagadre kina neimami Turaga. Ni teveli ni kanakana sa dabe na nomuni serau e veitaki. Ia na vanua sa tu kina nomuni veivakawelewelewataki. Na ivakatakarakara ni vukuni kina nomuni dra. Keimami vakaiura neimami Turaga na taro na veitaki. Ni keimami sa kana ka vuni tiko neimami Turaga na taro oqo. Ni keimami seretaka ka tukuni kataka. Ni Karisito keimami vakabauta ka qarava. Sa Karisito e mate ka tucake tale mai na mate. Ia sa bula vakavure keimami na Yalo ni Yalo Tabu. Ni keimami tu ena kaukauwa kei na qaqa. Mai na vanua ni cakacaka. Se na vanua cava ga keimami sa kena kina. Dau talanoataki kemuni. Ka tukuni kataki kemuni. Ka vosa ki vei kemuni. Mo ni vosa tiko ga kina ki vei keimami. Sa marau ni loma ni vakacegu. Ena kaukauwa ni nomuni vosa kei na nomuni Yalo Tabu. Keimami dau vasu ena yaca i Jisu na neimami Turaga. Ka neimami. Emeni.